Iya. Neka yasengnge khusyuk. Nasa gurutta Quraish Shihab, iya ko taseddingi lesse tapattuju si. Lesse si pattuju si, itulah khusyuk. Ya, tania itu makkeda marengngerang terus, saba de' mulai. Maderri mi engka naturusi lesse. Makanya kede gurutta Kiai Abdurrahman Ahmad, iya ko to massempajang atau marengngerang, aja marengngerang mabbilang. Yasengnge marengngerang mabbilang, ningngerangi sandala'na. Oh, natuttuni, weh, sandala' baru apo. Wenni mana welliwi. Masoli ellinna, iyaro mabbilang natuttung iyaro nang iyaro. Ah, tapi nakko tappai ngerangi sandala', tappai ipalesse, ipattuju siga, itulah khusyuk menurut Quraish Shihab. Nah, dan ada beberapa trik-trik untuk mendapatkan kekhusyukan. Pertama, berusahalah mengingat makna yang dibaca. Ini trik untuk khusyuk. Yang kedua, di samping pakanjaki me isseng bettuangenna ibacae, yang kedua, takkuragai misseng aleta massempajang. Jadi, ko to melo buat takabbere, tisseng aleta jolo, makkeda meka massempajang, nappaki buat takabbere. Tisseng aleta. Banyak orang itu tidak sadar masuk masjid. Iya, terus terang ini. Pada akhirnya pura takabbere, maccanne paringerranna. Tama pasae, lo dare'e, lo mali lasse. Pura mani mabbere selleng napa mainga. Nasaba magai, dari dasar tadi ini. Wettunna melo buat takabbere, de' pakanjaki paringerranna, makkeda massempajang ka Puangnge, mangolo ka Puangnge. Ina tu kanja'na buku irissengngi bettuangenna, "Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati," upangoloi wajahku, tappaku Puangnge. Itu. Narapisi, "Inna sholati wa nusuki, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Sempajakku Puang. Ibadahku Puang. Atutungekku Puang. Amatengku Puang. Usarakka manengngi lori. Bettuanna idi maneng missengngi Puang. Allahu Akbar. Jadi pura kinangi buat takabbere ibacani Allahu Akbar kabira, ibacani inna sholati wa nusuki, insya Allah. Ya ko rissengngi bettuangenna ro ibaca itu, itu akan menuntun untuk khusyuk kepada Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi laila minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah, pada kesempatan ini, pada loni mai, pada ipattuppu sitanra sukkuru kemannessa ri Puang Allah Ta'ala. Naipagau sininna napparentangnge, naininiri sininna nappisangkangnge Puang Allah Ta'ala. Magi-magi na to mancaji ata salama lino ahera, insyaallah. Salawat nennia appassalama masse ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magi-magi barakka'na salawatta, engka itu Puang Allah Ta'ala nasalawatuki, nasalawaki tokki, magi-magi nanonno pammasena lao ridi, nasaba barakka'na salawatta lao ri ale malebbi'na Nabitta. Sininna tomatoa malebbi'ke engka hadere, peristiwa Isra wal Mi'raj yang merupakan mukjizat lao ri ale malebbi'na Nabitta. Iyaro yasengnge mukjizat kelebihan yang diberikan kepada Nabiullah. menjadi kejadian yang luar biasa dan hanya terjadi pada diri seorang rasul. Jadi, iyaro yasengnge mukjizat, de nawedding kajajiang ri sesena selainna pole nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala. Inilah peristiwa Isra wal Mi'raj ini berawal dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa. Peristiwa ini banyak sekali hal-hal yang luar biasa yang Allah perlihatkan. Termasuk Nabitta wettunna lettu ko Masjidil Aqsa, iduppaiwi pole ri siaga eganna nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala. Gangkanna wettuero, melona tama Nabitta ri Masjidil Aqsa, iduppaini ko nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala, nabi-nabi yang terdahulu ini, yang telah meninggal. Tama ri masigi'e, sisoro-soro tauwe mappassempajang. Pada akhirnya Nabiullah memimpin salat pada waktu itu. Ini hikmah bahwa ero Nabitta termasuk pemimpinna, pangulunna nabi-nabi. Setelah terjadi ini, maka terjadilah Mi'raj dari Masjidil Aqsa di Palestina, menre lao ri yase sampai Sidratil Muntaha. Perjalanan ini tentunya malewani riengkalinga selama Isra wal Mi'raj. Pada akhirnya, tentu pada taisseng makkeda iyaro peristiwa Isra Mi'raj e intinya adalah serah terima salat. Ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yobbi langsung terima iye sempajangnge. Yakko puasae naparenta Puang Allah Ta'ala melalui Al-Quran, haji juga begitu, zakat juga begitu. Nekia iye sempajangnge we, di samping melalui Al-Quran, yolli langsung ale malebbi'na Nabitta. Magi nawedding makko sining tomatoa malebbi kengke hadere. Loi mappissengngi di mana makkeda itu sempajangnge indo'na sininna pakkasiwiyangnge. Naiyakia iyatona he rita sempajangnge we samanna nagampa-gampangi tauwe. Iyako hajjie de napaja tauwe natumamai. De napaja nakkutana upakku je tu menre. Bahkan de napaja napunawa-nawa upakku menre iye. Maderri tauwe tu ri hajji menningerra napunawa-nawa, de nengka napunawa-nawa sempajanna. Bahkan mega to siselletta rajin mappasu sekke. Iya, rajin sedekah membangun masjid, tapi sangat disayangkan tidak pernah masuk masjid. Bahkan lebih mega siselletta rajin mappuasa, de nassempajang. Tania anak muda, tomatoa. Wedding jaji engka sikampotta, bali bolata. Wedding jaji sibolata. Rajin mappuasa ni, ke de nassempajang. Dengan berbagai macam alasan. Iya ko alasan memena cerita tauwe de puterimai. Ko makkeda iyaro pacauka nasa sempajangnge, iyana siapa aja. Assesso wenni-wenni subuh-subuh. Padahal mega aga-aga napagau assesso wenni-wenni subuh-subuh, de nengka nakalukkangngi. Jadi ko iyaro melo itangnga makkeda magi rupa na de napagau sempajangnge. Jawabanna teppe'i manipi. Iya. Ko engka tau macawe bolana pole masigi, na de nengka napejja masigi, kamaturu maka bela kasi sipanrasa-rasa pole. Bettuanna nakkattai metto lo mai, lo mabbere jama, de nakkeda bosi-bosi, de nakkeda tangasso. Apanya yang membedakan? Tidak perlu pusing. Kembalikan persoalan iman yang berbeda. Makanya sining tomatoa malebbi engka hadir, itu teppe, itu taparaki madeceng. Iya ko engkai teppe ri arota degaga pakkasiwiang marejjing ipagau. Insya Allah. Nah, kembali kepada sholat. Maderri engka makkutana makkeda, "Kegenaro tanra-tanra Ustaz iye sempajangngewe natarima Puang Allah Ta'ala?" Apa tuli to massempajang moje, de sakkeda tarima moga ji Puang, iyarega de. Neke taroni jolo, insya Allah yakkuragaiwi tapagau iye. Iyako purani tapagau iye, titani matu wassele'na. Moro siddi tapakanjaki wettunna. Iya, ko to melomo massempajang ji, maji na itu ditunda-tunda, ko to melomo. Iya, apa tu ko ciaki, de metto naga yasa wettu. Ya, iyaro ko to melomo, magi na de tepat waktu. Tuh. Apalagi narekko nulle pannennungi sibawa berejama. Ya, kecuali ko nalaki tinro. Pak, biasa tu, tu nalaki tinro. Itu. Nappa ni ko nalaki tinro sining tomatoa malebbi engka hadere, Pak, insya Allah. Isenna mani Puang Allah Ta'ala. Salama engka memmuni attennangnge melo massempajang subuh. Ya, apa tu de metto gane nanti massempajang de nakennai. Umpamanya dari sejak tidur sebentar, manniaki makkeda, "Eh, Puang, uniakangngi matu, insya Allah, mekka kasi lao massempajang subuh ko masigi ambere jama." Iye, papa gurunna gurukku wettukku pesantren, makkeda, "Anniakki melo masigi e. Iko to melo naseng matinro, to melo liwu, elo doakki, eh, Puang. Tapassalamaka ri tinroku, lettu moto." Iko meki mattahajud tapaui. Lettu moto melo masigi mabbere jama, insya Allah natedduki Puang Allah Ta'ala. Pekkoni pale koni natedduki Puangnge. De itu talinga-talinga narapi tette 2. Bolehkah sholat subuh? Boleh. Selama de nengka tatalinga lettu tette 2, weddikki massempajang subuh. Pada-pada kejadian ri ale malebbina Nabitta. Matinroi Nabitta, de nengka natalinga kasi narapi matanre manessoe. Padahal iya ko Puang Allah Ta'ala melo teddui Nabitta, degaga persoalan. Iya ko Jibrilu melo teddui Nabitta, degaga masalah. Tapi magi pale Puang Allah Ta'ala nabiarkan iya atanna Nabitta e matinro gangkanna matanre manessoe noto. Begitu Nabi bangun, langsung ambil air wudhu, terus salat subuh. Magi nabiarkan Puang Allah Ta'ala? Supaya mancajiwi hukum lao ri umma'na Nabitta lettu makkukkuewe. Jaji, ko engka makkutana makkeda, "Wedding kete massempajang subuh tette 2?" Itanaiki jolo, magi memangngi. Iyami ko makkeda, "De nengka talinga, Ustaz, mappammula na wenni." Ah, maka silahkan. Dengan catatan, tentunya lafaz niatnya berbeda. Nasaba taniana wettunna subuh e. Ah, pekkoni lafaz niatna? "Usalli fardhas subhi raka'ataini qadaan lillahi ta'ala." Jadi, memake kata-kata qadaan. Jelasengngi qadaan passelle wettu. Nasaba taniana wettunna subuh e. Ya. Nah, fa insya Allah. Jadi sebenarnya degaga laleng itu massempajang. Takkalupaki lagi weddingngi selleng. Sempajangngi. Jadi, lisuka memang, insya Allah, wettunna tatoro sibawa madeceng. Iyako jama-jamang linota tu melo yurusu, idi melo natoro wettu, ai, sala-salangi sempajangnge. Suri sibuki matteru capa jama-jamang linoe. Iye. Ina tu nangnge denre urampe ko masigi pengajian maghrib isya makkukue. Ina tu pentingna yaseng mapparingerrang nasaba megani tu takkalupai ni tu maringerrang makkukue. Akkitaki gere. Takkalupa nasaba murusu aga, nurusu ero jama-jamang linona. Engkani politik e. Iye. Mega makkukue lo mappasabba leho de nassempajang. Sipattengnga benni. Iya. Iya, ko engka makkeda iya na kapang, idi na tu. Nah, jama-jamang lo sappai dalle linona sini tu, tapi, wuh, masih nyawa kasi mita tauwe. Depa nassempajang subuh lettu nasalai di bolana. Nauzubillah. Poleni massempajang mangaribi, engka mopi de nabbajaju. De napura dio. Tapi di alhamdulillah. Ya, jadi ini yang pertama. Yang kedua, massempajakki, tapakanjaki lalo ro baca-bacana. Iyaro baca-baca iyaro, de'to na mesti malampe, ko de'ni yapala. Apa jakkamma tu riasengngi melo yapala, na de'ni yapala. Mala urampe makkeda ka iya ko engka tau melo massempajang ko bolana mattarawe. Nasaba arua mi nala tau ko masiji'e, melo patterru ko bolana nangnge ro 20 kasi, na de'ga napala banna suratul Fatihah, iya tona tu tapancaji pappanguppu. Pura Al-Fatihah, Al-Fatihah si. Iya. De'ga masalah. Iyaregi Al-Fatihah nabatta baca taroko. Iya, insyaallah. Di macawe ramalangi, paringerrangi. Nah, maderri to kasi iyaro ko ramalangi we, kato masigi liwa lessinna. Taroni matengnga bacana. Aja muareki na makkeda malessi ladde, aja to na matengnga ladde. Makkotoro gerakanna. Iyatu ko malessi ladde berarti tama passempajang, puru tomatoae. Iyatosi ko matengnga ladde, cau i tomatoae. Engkana masigi upolei pa, nacuritanga jamaah nasaba iyako ustaz e matengnga ladde pattarawewe. Sampai-sampai engka naseng tomatoa matengngangngi roko naseng cau ka iya. Engka naseng medde. Ini kejadian di Sidrap ini, Pak. Matengnga ladde kasi na tomatoa cau i monrie. Ini tu yampengi di imangnge sunnakengi to gili-gili mi telurengnge panumpangnge. Itu. Tania tu makkeda to gili bawa subuh, subuh pakunde, ite-ite tu kasi bere jamaah e. Iya ko miti tite makkeda, "Oh, mega kasi iye opoker." Poker bettuanna macoani. Iye. De'na mapeddi uttuna, cauni uttue. Daun rupa tuttu. Engka uttu mapeddi nasaba lebbi asam uratna. Engka to uttu, cau mettoni nasaba umuru'e. Kalau sudah kepala tujuh ke atas na mapeddi uttuta, Ai, pangobbi'na iyatu. Ajana tamaselang. Aga napalegureng ustaz, kamu apa keburenganna ko makko iye? Cobanna kuttu ibalu. Isellai pa. Iya. Makkotoro pakkitae, makkotoro paringkalingae. Wasa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalq." Afala ya'qilun. Nigi-nigi lampe ri umuru'na, ikurangi to tu sininna awatangenna. Jadi aja na tahera ko kepala pitu, kepala arua, pakkita kurang. De'na natarima di beccu. Itu pakkatuttu tu kasi de' natarima di beccu. De'na kebbi. Nappai gerra. Magi narapini wettunna. Termasuk orang tua saya sudah 80 lebih. Ya, tomatoa uranewe, alhamdulillah. Lebbini 80 taung umuru'na. Ya, biasa yako to mabbicara, namo biccu mi sadda dengkalinga to, iya makkukue kasi e, ipaddeppe pa. Mage narapi wettunna. Iya, dan ini menjadi pertanyaan, magi ro ko matoa tau e kurangi awatangenna, kurangi pakkita, kurangi paringkalinga. Sebenarnya itu pembelajaran besar. Ikurangi pakkitae, makkeda pattujunna, kura-kurangini pakkita salae. Parengkalinga makurang tona, kurangini parengkalinga salae. Ini hikmah. Ya. Sehingga ipattuju loreni madeceng. Ya, jadi tapakanjaki baca-bacana ko tu massempajang. Insya Allah, terutama suratul Fatihah. Ya, sebenarnya ketika kita sholat itu sebenarnya komunikasi dengan Allah. Kita komunikasi. Jadi musti sibali-bali ro gagairo, sikanja'na afdalna ibaca suratul Fatihah per ayat. Neke de' to nasala narekko cicemmi yanynyawang. Ya. Yang penting de'na malessi. Iya ko iya kanja'na sini teman-teman malebbi king kairo makkurunangi per ayat. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kata tu menteri na ballo-balloi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Makanya engkalinga lagona sala bacana. Makkedami bawang, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Itu sudah salah menurut kaidah tajwid. Nasaba lebbi pole ko lampena. Ya. Ya, satu alif terhitung dua harakah. Ya, jadi, "Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin." Dia nakkeda, "Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas sirat." Padahal seddimi barisi koro alifu. De namalampe kada, "Ihdinas siratal." Nasaba loi mallago-lago. Jadi iyaro jamaah e munri maddupa-dupang, engka makkeda, "Wah, kanja pa imangnge." Nekke ko engka mahasiswa STAI pole singka nasa, "Wah, manessa salana." Dupa-dupa. Enggak. Karena dia paham tajwidnya keliru, salah. Itu. Jadi mega tu kasi makkoro. Makanya urampe denre ko daerah apa namanya ini tadi? Saya Isra Mi'raj sudah sholat Jumat. Ya, Pasar Baru, Darussalam. Maka de itu magampang jadi sengnge imang. Iya, jalalo tu marasa, jangan. Iya, sibawa de nawedding makkita penampilan tauwe, kue. Kadengkana mabbaju kurung, wah, jago iye. Ai de, iya ko pabbaju kurung mi tanga maguke, pa megani to mabbaca maju kurung. Apa megani to lo umrah. Betulangi lo umrah ni tiara e koro pada-pada rajana lakkainna. Sawai. Sikanangeng ambo anakku baju kurungnge. Nallia baju kurung. Padahal ini sama ngaji. Ya, napaloro-loro toni janggona. Tama masigi, menerima kata, "Wah, ustaz loppo, ya." Itu. Malah saya pernah cerita, Pak, ini ada teman saya cerita dari Parepare. Lo massempajang loro tauwe. De'ga Pu Imang. Pak Menteri itu Pu Imang lanya-lanya. Ya, begitu kasi dapat mungkin ada tinro. Atau mau baca doa dan sebagainya. Itu apa pakai syarat? Sisuro-suro tadi ka melo imang. Tappa engka jamaah gili munri sakka, "Ke ustaz e, tamai." Baju kurung na engka janggona cedde. Oh, tafaddal. Wah, matteru to. Wah. Senna passempajang. Oh, oh. Melo iroko, mabbere ababa. Oh. Pura massempajang makkutana jamaah, "Dari mana, Ustaz?" Nasawa. Ternyata tau pepe suruh imang. Magi nasaba makkita penampilakki. Ini saya sampai juga de napaja wingerang ero ceritana anggota ero. Iye, ko naseng Pare-Pare. Apa iya rukku makkukue terkadang kasi penampilangnge minita. Tidak boleh. Ya, jadi itu yasengnge imang, Pak, de namagampang. De namakkeda selengka hafalana tauwe. Ide topa ro tajawidna, teppunna rupu'na. Iya. Tapi ko de naga naseng ustaz macca de ga melo, idi natu jago. Maka begitu. Ini selalu saya ingatkan ini salat ini. Yang ketiga, tumakninanya. Taddampengeng kaye. Iya wita mega to malessi massempajang de'ga tumaknina ko to massempajang sunnah. Dengan alasan sempajang sunnah mua. Padahal itu sempajang perlu e pakkamaja. Sempajang sunnah e tawata. Salah itu ko mabbagi kita iya ka, iya kamajarengnge makanja nappa diala maja. Salah, nasaba melo to ipake iye. Pakkamajae lagi musti pakanjaki, dibonyo ipake makkamaja, de nalai tauwe. Aja menna ko sapei. Itaja meni tu lalo makkeda uang kuno, uang robe. Iya meni tu wedding malai. Apalagi ko tawata, bahkan saya sering sampaikan begini. Lebbi megi sebenarnya usahata pakanjaki tumakninani ko to massempajang sunna dibanding ko to maccio, maccoe. Itu. Ka ko to maccoe loki matengnga-tengnga tapi malessi Pu Imang, apa boleh buat, harus ikut. Tapi ko to massempajang sunna ale-ale, namo meloki 10 menit dua rakaat bisa. Untuk nikmati itu bacaannya, nikmati gerakannya, dan semuanya punya nilai. Baik nilai dari segi pahala, dari segi kesehatan, insya Allah. Makanya ko to massempajang ka mammulani kabur-kabur pakkitanna sementara umuruna malolo mupi, Bapak Ibu yang hadir, mammula kabur pakkitanna. Usahakan itu matanya selalu tertuju pada tempat sujud. Ternyata itu obat mata. Jadi ko to massempajang pattuju koro, to roko, kedo watakkalewe, iyaro mata tette koro pakkitanna. Begitu pula kalau sujud, jangan pejamkan mata. Ternyata itu obat. Narampe gurutta makkeda, nigi-nigi massempajang nappejjeng, de tu nakkasiwiang matanna ri Puang Allah Ta'ala. Niki famallangi matae fa insya Allah, di samping mancaji pabburai, makkasiwiang tu ri Puang Allah Ta'ala. Ya, sampai ada hasil penelitian bahwa ternyata salat adalah gerakan salat adalah gerakan paling sempurna. Gerakan olahraga yang paling sempurna. Iya. Nah, sempajang itu luar biasa. Itani itu sempajang, itani abang makkeda appalanna dan sebagainya. Mega barakka itu. Makanya tapakanjaki tumakninana. Iya, iyaro terutama wita iya ko massempajang sunna, weh, lassi paga. Pada rita di televisi, engka seddi rumah sigi battarawih. Wah, 10 menit 20 rakana. Unro lassinna ero. Wah, pada mi to siri wita, weh. Iya. Dan ini tidak boleh ditiru. Iya, moni ga mappassampajang namo kiai. Kalau sudah melenceng, jangan ikuti. Ya. Apalagi ko Jawa kan mega rupanna kiai. Ina jago-jago tauwe. Mole na jago ko kamai? Pada itu ya kiai. Itu, ini perlu. Ya, apa di ko kampung, alhamdulillah, melalui dengan ilmu baru diberikan, ya, gelar kiai. Selanjutnya, di samping itu, ipakanjaki nang ero tumakninana, ipakanjaki baca-bacana, ini terpenting. Paringerrangi. Yako bicara paringerrangi tauwe, megani koe nasawai. Ya nah. Engka tau massempajang, bunge'na mi ningerrangi Puang Allah Ta'ala, munrinni ero dina gaga. Wettunna batta kabbere. Iyaro ko takabbereki menurut Imam Syafi'i, dena tarakka lima makkedaki Allahu Akbar, nonno pi. Menurut Imam Syafi'i. Dena kan Allah, tapi nonno pi ro makkeda Allah. Nah. Jadi pallawangenna Allahu Akbar antaranya itu, maka ettokeng niati sempajang aga melo tepagau. Itulah niat asli dalam salat. Nah, itu niatna sempajangnge serempak dengan perbuatan. Ya, ya ko engka saudarata makkukue makkeda, ha, magi de muni aku massempajang, aku matteru bawang muji takabbere, nasa pura menani aku bolai. Ini sudah melenceng dari pendapat-pendapat yang kami baca. Ya, saya tidak tahu kalau ada mereka juga pendapat lain. Itu. Nah, iro isengngi paringerrang sining tomatoa malebbi engka. Tidak punnana Puang Allah Ta'ala, tapi mesti berusaha ki. Pekko cara berusaha untuk pattuju ro paringerrangnge, lao ri Puang Allah Ta'ala, yakko engka tau makkeda mappammula buat takabbere lettu mabbere selleng, taddampengka, dega mulai. De tullei iyaro makkeda mappammula buat takabbere lettu mabbere selleng, mengerang Puang Allah Ta'ala, de tullei. Iya. Neka yasengnge khusyuk, nasa gurutta Quraish Shihab, iya ko taseddingngi lesse tapattuju si. Lesse si pattuju si, itulah khusyuk. Ya, tania itu makkeda maringerrang terus, saba dega mulai. Maderri mi engka naturusi lesse. Makanya kede gurutta Kiai Abdurrahman Ahmad, iya ko to massempajang atau maringerrang, aja maringerrang mabbilang. Yasengnge maringerrang mabbilang, ningerrangi sandala'na. Oh, natuttunni, weh, sandala baru apo. Wenni manawelliwi. Masoli ellinna, iyaro mabbilang natuttung iyaro nang iyaro. Ah, tapi nakko tappai ngerrangi sandala, tappai ipalesse, ipattuju siga, itulah khusyuk menurut Quraish Shihab. Ah, dan ada beberapa trik-trik untuk mendapatkan kekhusyukan. Pertama, berusahalah mengingat makna yang dibaca. Ini trik untuk khusyuk. Yang kedua, di samping pakanjaki me isseng bettuangenna ibacae, yang kedua, takkuragai missengngi aleta massempajang. Jadi, ko to melo buat takabbere, tissengngi aleta jolo, makkeda meka massempajang, nappaki buat takabbere. Tissengngi aleta. Banyak orang itu tidak sadar masuk masjid. Iya, terus terang ini. Pada akhirnya pura takabbere, maccanne paringerranna. Tama pasae, lo dare'e, lo mali lasse. Pura mani mabbere selleng napa mainga. Nasaba magai dari dasar tadi ini. Wettunna melo buat takabbere, de pakanjaki paringerranna makkeda massempajang ka Puangnge, mangolo ka Puangnge. Iyanatu kanja'na buku irissengngi bettuangenna, "Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati," upangoloi wajahku, tappaku Puangnge. Itu. Narapisi, "Inna sholati wa nusuki, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Sempajakku Puang. Ibadahku Puang. Atutungekku Puang. Amatengku Puang. Usarakka manengngi lori. Bettuanna idi maneng missengngi Puang. Allahu Akbar. Jadi pura kinangi buat takabbere ibacani Allahu Akbar kabira, ibacani inna sholati wa nusuki, insya Allah. Ya ko rissengngi bettuangenna ro ibaca itu, itu akan menuntun untuk khusyuk kepada Allah. Ya. Naike ko kuturingka lesse paringerranna takkurageri eppae onroang. Moro siddi ri wettu takabbere'ta. Allahu Akbar. Tessengngi bettuangenna Puang Allah Ta'ala maraja. Yang kedua, ri wettu ibacana iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idi'mi usompa Puang. Idi tomi onroi marillau. Nah, tengngerangi ro. Idi'mi usompa Puang, idi tomi onroi marillau. Tacoba-coba gari'na baca ro nappa tissa bettuangenna, itu menuntun itu untuk mengingat Allah. Sibawa ketika dibaca asyhadu alla ilaha illallah. Engka to wita salattudanni tahiyatul barakatuh. Ya. Jadi lolongengnge makkedapi asyhadu alla ilaha illallah. Ada baru-baru tanya saya, "Pekkoni Ustaz, dega pajjello'ku iya?" Mani kasi dega limakku Ustaz si pajjello'ku. Wedding moga na seselle Ustaz. Sebelah kiri, de na cocok. Kali jadi pekkoni pole sakaja na. Sunna mi tu majjello e. Namun ka pajjello takko de tajjello, de na maringan sebab sunna mi hukumna itu mattahiyya majjello. Itu. Nah, terus de na wedding sellei, iya tu pae. De na wedding kedai. Kanja-kanja iya pake. De na wedding yaregi nu siseng eppa. Te. Ternyata pura taliti oto maccata, iye pajjello ewe, iya tomi bawa jari-jari pajjello e sebelah kanan, engka ure'na sibettu atie. Iye bisiddi. Iyanatu sebabna iyakko insya Allah yulle pattuju bettuangenna asyhadu alla nappa pajjello limae, insya Allah itu menuntun makanja paringerrang ri Puang Allah Ta'ala. Ya. Engka to maderri, pakedo-kedo pajjello'na. Asyhadu an la ilaha illallah. Saya dapatkan penjelasan dari Ustadz Adi Hidayat. Ko de utassala, 11 haddese'na tentang majjello. Asera haddese sahih, de napakedo-kedo. Seddimi haddese sahih ipakedo-kedo. Idi bani? Iyaga asera tapoji ga siddi. Ya, jadi asera haddese'na sahih, de napakedo-kedo yakko to majjello. Seddimi haddese'na sahih, ipakedo-kedo limae. Nah, jadi lebih baik kita memilih sahih matoji. Makanya tidak semua bahwa saya memilih ini karena sahih. Ada juga pendapat lain dianggap sahih. Dia makkeda ciddi mitu sahih. Itu. Malah kalau ada mengatakan hadis dhaif itu tidak boleh dipakai, tunggu dulu. Ko makkeda ti hadis dhaif, hadis sama tutu. Malah mami. Itu. Nah, engka hadis mungkin dinilai melemah. Betulna dinilai lemah. Tapi ternyata banyak yang meriwayatkan hadis ini pada akhirnya derajatnya naik menjadi hasan. Contoh, ada yang menganggap itu al-jannatu tahta aqdamil ummahat, aqdamil ummahat. Engka gammangga i hadis-hadis palessu. Tapi nah, karena banyak dukungan dari ayat Al-Quran tentang pengabdian seorang anak pada orang tuanya. Itu. Pada ero makkeda, "Fa idza sa'altumullah," narekko melo dokki ri Puang Allah Ta'ala, "fas'aluhu bi butuni akuffikum," pangolo yase limammu ko melo dokki. "Wala tas'aluhu bi zuhuri," aja pabbokoi. To? Kaga melo doang makkoi. Itu gaga. Tapi kalau kita na Makkah, aja mo tahera ko engka teruntuk makkoi. Naccangi Nabitta. Neki engkaro. Termasuk saya mendapati itu di Masjidil Haram, di tangga turun itu, mello ko Ka'bah e, Baitullah, uruntuk koro, mello doangi napangolo yawa limanna makkoi, nappa nassapu kuri arona, ada ko baru doangi. Tapi napangolo yawa limanna. Makanya Nabi mengatakan, "Wala tas'aluhu bi zuhuri," aja umpabboko limang bettuanna, aja umpangolo yawai. Eh? Nah, terus makkeda Nabitta, "Wala tas'aluhu bi zuhuriha." Ya, "Summa la tarudduha hatta tamsahu biha wujuhakum." Makkeda Nabitta, "Aja lalo mupalisi pale limammu ri munri puramu mello doang, gangka hatta gangka massapuanna ri tappata." Nah, jadi itu ko tu pura mello doang, elori assapuang ko tappae. Magi nakkeloreng Nabitta assapuang ko tappae, "Fa innallaha ja'ilun fiha barakah." Engka barakka nataro Puang Allah Ta'ala koe. Tapi ada yang menilai hadis ini dhaif, tapi ternyata diteliti, hadis ini banyak pendukungnya karena banyak yang meriwayatkan, maka derajatnya naik menjadi hasan. Makanja ipake. Iya. Ipasiruntu'i carana Nabitta ko melo matinro, nabacani Qul huwallahu ahad ketellu, nabaca Qul a'udzu birabbil falaq, nabaca Qul a'udzu birabbin nas, terus Nabi meniupkan pada tangannya, terus mengusapkan pada seluruh badannya. Kenapa? Fa innallaha ja'ilun fiha barakah. Engka barakka ko. Ya, oke lo. Ya. Nah, kembali kepada proses ini, teman-teman. Iyaro paringerrang iyaro parellu yala sara. Makanya ko engka to biasa mappangiwang persoalan gerakan. Ada ko aja naje malah teppangiwang itu gerakangnge. Iyanaro tala sara pekko tuli natuju paringerrang. Iyaro tala sara ya kamu tuli pakanjaki gerakangnge, tuli yakkatte pakanjaki gerakangnge, ini makanja paringerrangnge. Nah, isenna sempajangnge sebenarnya paringerrang. Ya. Nah, terus selanjutnya. Alhamdulillah, Ustaz, makanja'ni wettunna, makanja'ni baca-bacana, makanja'ni tuma'ninana, makanja toni seddi paringerrakku, engkana ro. Nekke samanna seddi depi ga barakkana sempajangnge bappunnai. Maka saya tambah de toga gaga sapana sempajangnge maderri tapagau. De nulle mabbarakka e pabbura asam urat e, iya kuturi manreki lasse. To? Turi mapeddi uttuna. Nainung iyaro, engka tu wae ubalu tu, Miracle, tena promosi, ufaumi e. Engka tu ko TV Wajo. Betul? Engka pura minung ero mattalepongi na dosni winu Ustaz. Magi tena paja apa dulu atiku. Kada ka turi manreki kapang nu macukka, nasa de. Nakku manreki nasu bale kada iye, kau ina tu. Kan nasu bale wengka paccukka pauna. Siapa aja tu mo tinu maddos-dos, ko tinung ero tanre te sapana, de nulle mabbarakka. Makkotu tu sempajangnge, pura massempajang tahajud millau dalle, ko le mabbalu, neke moto pura massempajang subuh marrumusi. Iyana sapana sempajangnge. Pekko ditalolong barakka sempajang. Itu ditapokoi sapana. Millaui dalle mabbarakka, nappa lo mabbalu, nalangi ola'na, sapana maneng itu. Itu. Lau millau dalle de napaja moto massempajang tengnga benni, nappa lo mattimba gaba, neke nakurangi timbangengnge. Saya minta maaf dengan sangat. Jadi aja tahera makkeda magi jero kasi we, massempajang matokka tuli, makku matoi sedding. Makkeda guru talisuki parisi sempajatta. Makanya itu ku mabbarakka sempajanna tauwe, Pak, insyaallah. Nomoro siddi ko mabbarakka sempajanna tauwe, nisseng pasilengi anunna siba anunna tauwe. Iya ko engka mopa tau de nisseng pasilengi anunna, benena siba benena tauwe, bahaya iye. Iya ko benena taccinampa mi natangnga, ko benena tau, wah, serru matanna. Lisuki parisi sempajatta. Nasa iya jero nasa lasa ustaz iya, kamaki nasa wettuku kalolo ciddi makanja wita. Kaniga mi nasa cewekku mi. De nasa wissa makkeda magi pura mabbene, namo bene nati makanja to wita. Lakua malasa na tu sapo. Itu. Dan itu adalah syaitan. Makkumitu tu sitang itu jama-jamanna. Sappa tu mallobinengeng. Pekkogi carana turi mallagai. Pekkogi carana engka masalah. Inilah pentingnya kembali lagi ibadah salat. Okkoni monro barakka'na, "Rabbighfirli warhamni wajburni fa'ni warzuqni wahdini." Patunjukta Puang. Iya. Seddi tu patunjuk, namo nakappung makkunrai kede, insya Allah tu ningerra benena. Kenro-kenro jokka-jokka kutu massulo kega. Selalu ba'idun fi aini qaribun fil qal. Selalu jauh di mata, dekat di hati. Tuh. Inilah perlunya petunjuk salat. Iya. Jadi, namo pekko bateta massempajang kutu ringkai ro sapana sempajangnge tapagau, minta maaf dengan sangat. Ya. Jadi, lisu kanang iko meni misseng makkeda barakka sempajangnge, nomoro siddi pa, insyaallah, tisseng pasilengi anutta sibawanna tau. Matanra matotu kanutta. Iya, engka tanra-tanra kadekku je, iya. Pada ko mabbagaimana itu matoe. Tessa ji tu makkeda sikomi awal diwale, Pak, pura sikai pabbene. Engka to maderri maceccing. Ada cebai. Itu cebai ko tarengngi utti limanna, katenni. Tapi ko taressi, najeppa si. Maressi, ajena jeppai. Cecau, iya ko taressi, na tua jolo apa nalasi. Ina tu ko engka tau maceccing, sa anggotana cebai. Naissenna makkeda tania anu ko dena je gaga hakku ko, tapi begitu Bapak yang hadir. Nah, iya ko massempajang inaseng alena, na depa nisseng pasilengi anunna ti sibanunna, minta maaf. Lisuki paressa sempajatta, saya yakin ada bermasalah. Yang kedua, de napoji curita jana tauwe. Saya teringat satu cerita, mungkin saya pernah cerita ini. Koi curita jana tauwe. Seddi kejadian makkunrai mate kasiro, Bapak biang hadir. Wattunna icemme, engka paccemme bukan pihak keluarga. Jadi itu nampengi Bapak biang hadir, iya ko engka to mate, iya ko makkunrai mate, makkunrai tona kasi okkoro sekitar macam. Aja naga burang tu dicelle-celle. Makkotoro sebalikna. Nekia maderriwi ta yakko burane mate, samanna iyaro makkunrai cille-cille toi. Aga lo mita? Tenna cawa-cawa ye, coba diperhatikan Bapak yang hadir. Itu taroni masuk pattutu, terus cille-cille koro. Itu. Nah, wattunna nacemme nang ilo makkunrai, ada yang memandikan jenazah ini bukan dari pihak keluarga makkunrai mato, tapi tania pihak keluargana to matewe. Naita iyaro kemaluanna ro masala-sala, mettoi lalenna ro atinna makkeda makkunrai sala iye. Pada akhirnya maddekke limanna okko mayae. Wattunna maddekke limanna, makkeda pihakna punnai tau mate, tappa bani limanna, apa alena seppakuai. Neke makkeda pihakna punnai to maddekke limanna saja kasi. Ke pada ko isesse bani to mate, pak mate toni. Degaga melo. Degaga melo mangala. Pada akhirnya dipanggillah seorang ulama, didatangkan ulama. Kada joro, yobbi gurutta makkeda pekko carana selesaikangngi. Iyaro gurutta wattunna lettu, tappa iyaro napau, nasengka pura tapau terkait sibawa to matewe. Langsung mengaku. Kada iye. Jadi makkeda gurutta makkoye, tobakeng iyaro pura tapau, wellau doangekki, mammagi-magi natarima paddoangngi Puang Allah Taala, napassarangngi limatta. Ternyata itu yang terjadi. Tarimai paddoanna gurutta iyewe, massarani limanna. Aga pappasenna gurutta? Makkeda, sedangkan mate tauwe de' dicurita jana, apalagi ko tuo mopi. Makkukuewe marommo tu. Apa masa kampanye? Ya. Ya. Ya, ko pribadinna tu aja tacuritai. Ini kan yang menjadi persoalan sekarang. Nacurita kekuranganna Jokowi. Iya. Akhirnya nacurita kekuranganna Prabowo. Kalau itu terkait dengan pribadinya, tidak boleh. Tapi kalau demi menyelamatkan umat, de' namarigaga. Makanya makkeda pabbelleang. Contoh, itu ko teppu. Hah? Pabbelleang dengan berbagai macam bukti, de' namarigaga. Ya. Ini sini teman-teman lebih bikin kayak jadi. Nah, sekarang silakan cerita bahwa yang hadir kelebihan anggotata, mau meloki palettu yase lagi. Aja na mugaru-garu tau. Aja na. Ya, jadi insya Allah yakko engka tau tappa curita jana tauwe, mestinya idi tu pahangengngi akkebbi-kebbiki. Ih, lengngi nai curita sapo. Tapi maderri iya megai mappattongemmi. Ai, makku memang itu. Itu. Ini. Dena marigaga po kekuranganna tauwe nasaba engka yakkattai madeceng. Bettuanna makkui. Engka lo massepe. Sappai bolae. Kada yeke bolana Pak Lukman. Maderri tu dinissengi te kampokku ya, ko makkeda te Pak Lukman. Karo anggota pole sappaka, dua bola perlaki bolae. Denissengi. Makkeda Pak Lukman. Lele meni makkutana, makkeda itu Pak Guru ko pesantren. Kada, oh, lakammami dia sange. Iyako baing sange diloki sappa bolae, makkadaki kega bola Pak Lukman, Ustaz Lukman sedde, engka to Ustaz Lukman okkoe. Teteppuni, makkada itu beccu e taunna. De namarigaga ipo iyaro kekuranganna tauwe, nasaba engka yakkatte madeceng supaya masiga iruntu. Nah, itu. Yaregi yang kedua, membuat orang supaya hati-hati. Contoh, engka tonang pura menre bolae, nappa menre sinangi sidie kada we melo tulung asapo, tena rumah kada magai, yenangi menre bolata, hati-hati ko menre bolata. Magai kada malampe tu di mana? De namarigaga ko makkoro. Ya. Itu. Selanjutnya, tanra-tanranna itarima sempajangnge, selain itu, insya Allah mabele pole sengngi siriati. Siriati we. Marommo to ko tu sideppe na pada-pada jama-jamangnge. Tallai lalu ye. Itu lase tu makkasolang lino akhirat itu nasaba magi napaccappu appalangnge. Pabbere jama, cappu appala bere jama inanre siriati. Jaji mega tu matu to masessekale to maengkai nasiriati, masiriati ko lino. Magi nasessekale saba cappuni iyaro sempajangnge na narennuang mani makkeda mega je sempajang bere jamaku ternyata cappui. Akkasiaga pole umrah cappui magi nonroi siriati. De namanyameng nyawana mite bali bolana madeceng. De namanyameng nyawana mite bali bolana menre dalle'na. Pokokna iya nengka to manyameng majaji pakkitanna mitai. Jangankan makkeda te mabbali bola, Pak. Massilessureng te lagi maderri sisiriatia. Dan ini bahaya. Eh? Makanya ya kongka ya rokong kato tita madeceng na tappa makalele pappinarita. Segeralah istighfar. Istighfar ki. Pekko carana tedde peringatan koro. Kade magi siriati ye. Itu adalah pengaruh asyaitan. Iya. Ya. Iya makanja isappa iro turi, eri tete madeceng, uji lo doang ite kasi tattamba decenna. Iyaro makanja. Itu. Ya. Dan ingat, jakkammana sajang rennuki matu kuri appalatta. Pabbere jama, haji plus, passapari, passidekka. Tapi ternyata hilang semua. Magai kesiriati maddenge. De namarigaga to sisiriati ya narekko komo decengnge. Kade masa we bali bolaku magala massumba na. Mengko metoji dalle seddi nalena, de tu mitu tu massumba. Ya, neke ingat lillahi ta'ala. Magi na wedding yanu maccaro ayya de na pada-pada muka je, meka magguru. Umpamanya mahasiswa, santri, de namarigaga masiriati ko deceng mua. Tapi yakko nabawaki lokko akkasolangengnge, iri tete madeceng, illau doang ite namajana masolang, itu sudah keliru. Berhasil te wale'na idi depa. Nasideppe je. Melo doang tangga mani tanah pulu tamai serra. Itu sapana wale witero. Serra tokke. Wah. Iya ko inaro justru sebenarnya Bapak Biang hadir. Yakko seumpamanya berhasil ro siwaliero, gangkanna mega, bisa itu memancing juga justru masuk ke tempatta. Ko makanja ini anta tennapodo kasina. Iya, tennapodo tattamba tama, tama, tama. Wedding jaji nassabari parellu dotta, nassabari natama to anu lokko anu onrotta. Saya teringat di Pangkajene ada salah satu toko. Woi, maroa pangellie. Di sampingnya langsung ada Alfamart. Woi, tasselangi. Woi. Tapi napalisu Puang Allah Ta'ala maka de nasilele dalle tauwe. Sebab pabbere jama, tuli maringkalinga dakwah. Ternyata justru, wih, tattambai naseng pangellie, Pak. Angkanna engkero. Tattambai naseng pangellie. Nah, karena mungkin banyak pertimbangan orang yang datang membeli di sana, padanya pindah ke sini sebelah. Saya tidak perlu cerita. Justru naseng de nengka lo harap makkeda, "Weh, wanu mati." Ternyata justru tattambai ro naseng ro pangellie tama. Sideppei. Jadi makanya tapakanjaki niatta. Puang Allah Ta'ala makkeda, "Ya'lamillahu fi qulubikum khaira." Jika seandainya Allah mengetahui ada sedikit kebaikan dalam hatimu, yu'tikum khaira, maka Allah akan memberikan kebaikan yang berlebih. Nappaki mannia madeceng ko tau, naremin deceng Puang Allah Ta'ala malebbi-lebbi. Ini ayat. Maga paro ko ilodang te madeceng. Ai tilodang te masolang. Apa iya ko masolang ni bali bolata gangkanna de nagattama? Olo umpamanya alenna kattama kasi. Tapi tuli lo doang tama-tama kada, "Weh, sukkuru kasappu engka natama tu ya, depa gaga." Mamagi-magi tu matteru nutta tu. Sagainna berhasil li, melli oto. De nawedding de tinreng-inreng iro. Apa itu ko makanja ki ko tau na lelo doangi mabessa. Nappai melo melli oto napodakki tu, sappu. Toi melli oto matu. Engka tu baju tu, oto baru. Matterru puncak. Weh, paccoka pale kedi. Nampi upodakki, sedamini baju dicoba matterru bami tau lai tu. Sedimi tu udah dia tu dan riolo. Akka di bali bolana, wah, anne rupunne oto kawajo. Yang tu dan di mato tu jolo. Depa gaga to itu mappangewanna. Artinya cerita ini, insya Allah. Pale ko depa nulle melli oto ini, umpamanya pura melli motor, depa nulle melli oto, helle tu na yelli. Itu, menyama ko to maccoe diga helle seddi kamu helle kupu pura melli. Itu sigande-gande nolo pasai. Manyameng irita siama-ama teko mabbali bola, Pak. Insya Allah. Ya. Apalagi Bapak biasa itu pengen. Ini penting tu, ya. Iya ko mabbarakka sempajangnge, Pak, insya Allah de napaccai-cairang. Engka nangka gurutta Profesor Doktor Rafi Yunus nacurita ye ko engka to paccai-cairang. Makkeda guru, engka makkutana, keda gurutta, aga ne goreng ero ko engka tau paccai-cairang passempajang. Makkeda gurutta, suroi taro mabissa sikkuna. Jadi ko engka paccai-cairang ambo anana pada banni matu ko lettu kia. Taro bisa-bisa sikku tambona. Kede maka dede, kede ustaz e. Itu. Insya Allah de napobangi ro gurutta makkuro. Itu. Apa engka mitu tau paccai-cairang mitui. Amo de noddingi pucai, pucai tu. Iya tu ko engka metto masalah, terus wedding metto ipucai, de namarigaga. Ko engka beneta de nassempajang, de namarigaga iceri. Nasaba magi lebbi remu iya ceriki makkukue ne iya matu naceri Puang Allah Taala. Massu pole bola de natutu auratna, de namarigaga iceri. Paringerrangi. De, pakanjaki ndi. Cinampa mitu lino. Niga mupitangi tu. De nassa mupitang tau itu, iya mi wedding mitai. Tutu auratta massu. Magai, lebbi remu iya ceriki naiya Puang Allah Taala, matu seri mundinna Puang Allah Taala. Ini ingat. Olehnya itu sininna tomatoa malebbi kengke hadere. Iyene barakka'na sempajangnge, fa insya Allah. Takkuragi pakanjaki. Iya ko sempajatta makanja, fa in saluhat salaha sairu amalihi. Macco maneng amala laing makanja. Haji, zakat dan sebagainya. Macco maneng makanja, narekko makanja iya intinna sempajangnge. Tapi fa in fasadat fasada sairu amalihi. Yakko masolang amala sempajangnge, macco maneng laingnge masolang. Begitu hebatnya salat. Ya. Olehnya itu, insya Allah, tallesuni matu kanjaki sempajatta. Tapamegaiwi sempajang-sempajatta, aja na sempajang wajib bawang. Untuk mencapai 50 kali ini, Yang tadinya 50 kali, terus turun sampai menjadi lima, tapi insya Allah bisa mencapai 50. Yako yulle mala manengngi sara paja'ui sempajang-sempajang sunnah. Baik salat sunnah qabliyah, ba'diyah, salat sunnah duha. De' toji tu namaraja sempajang duha. Tau pakkantoro cocok mato, guru cocok mato, jameno ko boleh. Itu. Apa susahnya salat duha ini? Iya, ko dua rakaat mi jolo, tulle ma dua rakaat tona jolo. Taccinampa mo biang hadir. Lettuki sikolae, puraki mabbere ape dan sebagainya. Yaregi tamaki mappagguru, jam istirahat 9.30, jam 10. Ambil air wudu segera untuk salat duha. Ih, ko lampe-lampe wettu paggenna arua. Ih, magi sini teman-teman bikin. Ini insya Allah. Ini berkahnya dunia akhirat. Narapi si wettunna matu ro pura issa matu ko lisuki. Ko depa tulle moto mattahajud, witri tona jolo tajama. Usahakan engka barakka'na Isra Mi'raj e wenni pa e. Sempajang iya depa nengka napagau'i selama iya, usahakan engka tapagau ciddi aga urampeangki. Namo ciddi mi tapagau. Iya. Taniakeng lalenna atitta, makkeda insya Allah loka tettongi witri. Aja na malabba tu mawitri. Itu. Usahakan witir dulu bertidur. Terus kalau ada yang semuanya witir baru tidur, terus bangun sholat, mau bangun sholat tahajud, boleh. Tapi jangan witir kembali. Wedding. Nigi-nigi to mawitri, nasaba katau-taureng jakka made talinga, gangkanna mawitri jolo, ternyata moto'i, silakan tahajud, tapi jangan witir kembali. Berarti Anda mengikuti aga engkae napagau'e alena Abu Bakar. Iya tosi ko engka to de namelo mawitri ko pura mattahajud, berarti okko kitu aga napagau'i alena Umar. Nah, na iye duaewe wedding yaccori gau'na nasaba Nabitta makkeda, "Iqtadu billadzaini min ba'di Abi Bakrin wa Umar." Akkacoriwi tu tau duae munrikku, nigero Abu Bakar dengan Umar. Nah, termasuk salat tarawih. Salat tarawih secara berjamaah, Bapak Ibu yang hadir, Nabitta tidak pernah melakukan. Nah, genna ero tellumpenni maccoi sahabat e, "Ya Rasulullah, tajekki umma e, magi tellu mattarawih?" Maka Nabitta, "Saya khawatir tarawih ini menjadi wajib bagi umatku." Nah, jadi Nabitta monro di bolae. Iko na Abu Bakar, iko na Umar. Nah, inaro naporo. Iqtadu billadzaini min ba'di Abi Bakrin wa Umar. Accori tauwe dua Abu Bakar siba Umar e, munrikku e. Ternyata dibuka dalam buku 40 masalah agama yang dikarang oleh Kiai Haji Sirajuddin Abbas, hadis sahih, di situ bahwa Abu Bakar dengan Umar melaksanakan tarawih 20 rakaat. Nah, jadi idi mani? Metola. Iya garo, iya ga 20 e. Ya, koro mi tulle naro. Ye, kia ko iya, itu jitu nametta. Ya lagi make biccu upagau. Ini tu makamar pakkamba maneng itu. Wah. Kamane 20 rakan naro. Daripada lisu pami menonton maga tu. Pekuni sasko aromi rakanna napagau te ko masigi e. De namarigaga. Iya ko aromi nala, matedde te, matedde te mala witri. Accumuki. Tapi iya ko mawitri tauwe, dua rakaat tale di tarawih. Itu hanya mengikuti gerakannya tapi tidak mengikuti sebagai makmum. Jadi gennai 10 rakaat tajama ko masigi, lettu pasi bolaka, bolate sampai 10. Wedding mato sijanciki ambo'na, ko pi boleh mattarawe ambo'na, paggenna 20. Jadi nasa idi na imang. Kedede mitu kapa pengupuna taroni. Pak degana pala kata taroni. Iya. Imi ko kulo Allahu batta pala ambo'na itu natu bawang. Di pura nangnge taddoang raka mabbere selleng, itu gili-gili simite beneta, weh. Kennangnge banda tu buku pole masigi. Tu manre jo bandang. Tu manre jolo bandang. Itu. Pura yanre bandangnge, maga tu mana? Itu yang basi. Itu tettu si. Itu, kan enneng rakanna puru-puru seddi ka. Lo jo bawa kopi. Tomina si kopi. Itu. Boleh kah? Boleh. Siapa yang bilang tidak? Tidak membatalkan wudhu, minum, dan makan. Tidak. Itu justru sholat tarawih adalah sholat istirahat-istirahat. Magi bede napogau ko masigi makkoro, nasaba pada laing kepentinganna tauwe. Itu. Mapogau ko Mekah. Satu malam satu juz. Ko idi aja mo, ko. Cappu tau itu. De nangka wa tarawih tapi lawissang. Apa iye wita makkukue kampotta turi masega nasappa je. Maseka. Gangkanna kulle makka massempajang nasui maka je tengnga tai. Ko deji namatengnga iko turi maseka. Aga kebiasaan dibawa dari Indonesia. Itu? Olehnya itu insya Allah tapakanjaki sempajatta. Makkeda adanna akkalengnge, agi-agi jama-jamangnge pagau niat tongeng-tongengngi, macilakaki tu ko de nakkewassele. Makkotoro ko engka jama-jamangnge pagau nato maccule-cule, maupaki tu ko makkewassele madeceng. Demikian, minta maaf jika ada kekurangan dan kesalahan. Insya Allah di lain waktu dipertemukan kembali oleh Allah. Ringa disi-disi Allah Ta'ala lampe umur, napasiruntu sigi di wettu onrolengnge. Mapparingerrang agamana Puang Allah Ta'ala sebagai jalan untuk selamat.